Okay, we are now live. สวัสดีทุกคนนะคะ This is the regular schedule live of ฝรั่งอังหมอ at 9 p.m. every Monday. We are having this English chit-chat. So yeah. ถูกห้องแล้ว เบลอนะวันนี้เบลอ Okay, this is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังหมอ and we are now live both on YouTube and Facebook. Hi!นี่พยายามดึงพลังแบบ 10% ที่มีอยู่เหลือจากวันนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ ฮัลโหล คุณสุธิดาเสร็จฮัลโหลพี่คณะฮัลโหล คุณพรพันธ์เสร็จดีค่ะ น้องพรพันธ์ใช่ไหมคะ ชอบดูเกือบทุกวันเลย เย้ มีใครอีก สวัสดีค่ะ Okay, now for all English chit chat, you and me, we are going to temporarily forget all the grammar rules and all the fear of making mistakes and just trying to use English. Because I myself, personally, I always make mistakes every single time, every single day. So English Chit Chat is for number one for me to try to get over my fear of making some mistakes and just let it flow. It's okay. And number two is to hopefully we can help you get over your fear as well. And to see that we can talk just fine even though we make some mistakes along the way. It's okay. We understand each other. We can communicate. All good. Yeah? Sawadika. Okay. Let's say hi a little bit. เราทักทายกันก่อนนิดนึงแล้วกันเนาะ Wow, somebody from USA. Good morning from USA. Oh, we have so many international viewers. I feel like this is a very quality platform. สบายดีใช่ไหมคะถ้าน้าออกเสียงถูกใช่ไหม I'm from Laos. Hi, welcome. Wow, hello, greeting from USA. ชอบฟังครูคณะค่ะสำเนียงเป๊ะ เฉพาะบางครั้ง หลุดก็มีเหมือนกันค่ะ yeah. Hello from Manila, Philippines. We have so many viewers from Laos, from the Philippines and Indonesia, I think. And also from Malaysia and USA and Australia as well. I'm so happy. I don't know what else to. โอ้ยนี่ไง Hello from Sydney. Wow. ทำไมทุกคนอินเตอร์มากเลยอ่ะ ทุกคนทำให้เพจนี้มันดูแบบ เพจและช่องนี้มันดูแบบดูมีอะไร Thank you. Welcome you all, everyone. Now we have both viewers from Facebook and on YouTube. In Thailand right now, I think it's a long holiday. Right? It's a long holiday. So some people are still spending quality time with family, maybe going to other provinces or countryside. So yeah, I hope you're enjoying your holiday so far. So today, each episode of All English Chit Chat, I will come up with a topic I find interesting for us to talk about. And today, ladies and gentlemen, as suggested from the title, is today we want to talk about making your to-learn list. Huh? I think we all know to-do list, right? We all probably are used to making to-do lists. Let's talk a little bit about to-do lists, yeah? Before we jump right into to-learn list. Do you all use to-do lists? Do you use to-do lists? Or how many of you are used to doing to-do list? Type yes or no. Yes or no. And maybe you can share your thoughts a little bit why you decided to use to-do list. Why not? Yeah? Okay.
I'm personally I am obsessed คือแบบหลงไหลคลั่งไคล้เกินเบอร์มากนะ with to-do list. I look at my to-do list all the time. I have this it's an application. I think it's an application calledใช่ไหม จำชื่อไม่ได้ I think it's an application called Todoist. It looks pretty much like this. It looks pretty much like this. ทุกคนมองเห็นไหม It's like an orange, not orange, red thingy, and I use it all the time. I look at it first thing in the morning when I get up. I look at it last thing before bed. So it's my life. I would be lost without my to-do list. But some people might argue. A lot of people I search online on Google, and some people said it's not really that effective anymore or something like that. So do you use to-do list? Yes. Okay. Ooh. ใช้กันหลายคนเลยนะเนี่ยว้าวโหทำไมเราแบบอินเตอร์มากเลยอ่ะมีจากทั่วประเทศไทยเลยนะคะตอนนี้ทุกคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็มีจากต่างประเทศด้วยนะคะ I'm so happy. Welcome you all to this I hope somewhat helpful content. Yeah. So let's talk now. I think a lot of people, everybody know to-do list, right? To-do list is like, you note down like a checklist of things you have to do in a day, in a week, in a month, or in a project, right? How about to-learn list? To-learn list. Yeah. Pretty interesting. If you were here when we discuss in English Chitchat, when we discuss about lifelong learning, yeah, เรียนรู้ตลอดชีวิต how many of you were there when we talk about lifelong learning? I think it's probably like a month or two, maybe last month, or in May, maybe in May. We talked about lifelong learning, and then there's this article from, if I'm not mistaken, from medium.com that mentioning about maintaining to-do list, maintaining to-learn list, yeah? So I thought maybe we should talk and dive deeper into what is to-learn list. Yeah, what is to-learn list? List สำหรับการเรียนรู้ ดูดีมากเลยแต่ว่าคืออะไรทำอย่างไรนะคะ Let's talk about that today. Yeah. เดี๋ยวนะขอเปิดดูตัวเองก่อนนะ Okay, yeah. So, to-learn list. What is it? I want to introduce you to, let's read this article together. I searched it on Google. Once again, Google is our best friend. So I searched it on Google to see anybody have written about the subject about making a to-do list that is related to learning and developing some skills or, learning process or lifelong learning. So I came across this article once again. เดี๋ยวนะขอแชร์แป๊บหนึ่ง one second. So I came across this article. Hacha, from the Science of People. Yeah, it's from the website called the Science of People, and the writer talks about how to make a learning bucket list. Yeah, how to make a learning bucket list. You all know what a bucket list is, right? You probably have heard about bucket list. Bucket list is, I'm gonna travel around the world. The list of the things you want to do in life. So maybe not in like in one day, but in your life. The things that you want to be able to achieve, you want to you want to gain experience of doing in this life, maybe visiting Machu Picchu, travel around the world, write your own book, buy a new house, travel in Europe, have your own like
flower garden or meet the K-pop star. I don't know, something like that. So your own bucket list, right? But this is a little bit different. This is learning bucket list, something you want to learn and, gain the skills at. So in this article, she talks a little bit about, she talks about, do you have a learning bucket list? If not, today is the day to start one. Wow. Okay, so let's take a look together. I'm not sure about how credible this source is, but I read it and I feel like, interesting. So I thought I want to share it with you. So 7 steps to create a learning bucket list. Yeah, 7 steps to create a learning bucket list. Means if you're going to achieve in learning something, what are the things that you probably have to do to create your own learning bucket list? Yeah. So first of all, she said there are 7 steps. Yeah. The first step is observe your mindset. ต้องดูตั้งแต่ mindset เลยนะทำ bucket list ก็ต้องมี mindset ด้วยนะ yeah. So the word mindset, I think it's very well known, and I think it's the researcher that actually stated the importance of learning mindset for learning is her name is Dr. Carol Dweck. ใครเคยอ่านหนังสือเรื่อง mindset เนาะก็จะเคยได้ยินเนาะ She talks about growth mindset เพื่อการเจริญเติบโตแต่ไม่ได้เติบโตแบบทางร่างกาย but like in your mind, in your development, in your learning, in your success in life or something like that. Yeah. So Carol Dweck found that those who are wired ผูกแบบติดกับ to learn succeed more คนที่แบบเรียนรู้เพิ่มเรื่อยๆติดอยู่กับการเรียนรู้เนี่ยจะประสบความสำเร็จมากกว่าobvious, yeah. And further, our brain are in constant flux when we learn. เหมือนแบบสมองของเรานี่มันมีอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลาเมื่อเวลาที่เราเรียนรู้ Of course, yeah. This happens throughout our lifetime. Here's what she found. In her research in collaboration with my graduate students, it means in Carol research, yeah. In collaboration with my graduate students, we have shown that what students believe about their brain, whether they see their intelligence as something that is fixed or something that can grow or change, has profound effect on their motivation, learning, and school achievement. หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าสิ่งที่นักเรียนเนี่ยผู้เรียนเชื่อว่าสมองของเขาเนี่ยหรือความฉลาดของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีแบบจำกัดเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรือเป็นสิ่งที่เติบโตเลือกเปลี่ยนได้ตลอดเวลาทำให้มันมีผลกับ motivation กับการเรียนรู้แล้วก็การประสบความสำเร็จในการเรียนmeans if they believe that I'm not good at this so I can probably my brain is not wired to this or my brain is not designed for this or is not really going to support my learning in this area, then it's going to affect that they are not going to pursue whatever is there ใช่ไหมคือเขาก็แน่นอนพอรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้แน่เลยก็จะหยุดแค่นั้น but if you think that your intelligence or your brain can be can grow, can change to support your learning and achieving in learning something, then you will go in that way. You'll be motivated to learn this more, and consequently, then you will succeed in learning this thing, right? So first thing she talks about, of course, before creating a learning bucket list, you should be able to observe your mindset. Do you believe that you have the intelligence and that your brain could, achieve in learning something and getting better at something? ดูดีแล้ว Okay. The second thing is dream storm. I'm not sure if it's like a common term or anything, but I think it's probably around like something like a brain dump. เหมือนแบบสิ่งที่เราอยากได้ it's like a brainstorming, but then she talks about dream storm. So like what you want, yeah. Get out a pen and paper and start creating your learning bucket list by doing a combination of dreaming and brainstorming. Dreaming ไม่ใช่แบบ dreaming but like
what you want, right? What you want to achieve in a lifelong period, yeah? So set aside at least 15 minutes to put all of your ideas into writing. The key is to let your mind be as free as possible and put down very idea. In 5, 10, 20 years, what do you want to learn how to do it? It doesn't matter how crazy, idealistic, risky, whatever the idea sounds like. If you want to come up with a great list, research shows you need to let yourself have fun and ignore limitations so your ideas flow freely. ก็คือเขียนลงไป write down whatever you want to achieve, what you want to be able to, be skillful at. Yeah. Okay, interesting. Number 3 is find a learning partner. หาคู่หูในการเรียนรู้ไปด้วยกัน. If your learning goal is outside of your comfort zone, it's easy to let worries get the best of you and keep pushing it off for another time. The simple, fun solution to avoid this is to choose learning partner เป็นอะไรวะ with whom you can concur your learning bucket. Research shows that having someone to commit to holding you accountable increases your likelihood of success to 95%. จริงปะเนี่ย? Ooh. So if you have someone to learn it with you along the journey of learning something or getting better at something, it shows that it's kind of like holding the accountability. เหมือนแบบถ้ามีคนอยู่ด้วยเราต้องแบบไม่ได้เว้ยสัญญากับเพื่อนไว้แล้วสัญญากับคนนี้ไว้แล้วว่าเราจะทำไปด้วยกันว่าเราจะเก่งขึ้นไปด้วยกัน so it's kind of like you have to do it. You have to do the work or you hold yourself accountable. Hold yourself accountable หมายถึงแล้วว่าคือเราไม่ทะเลทลายอ่ะเราก็จะแบบซื่อตรงกับสิ่งที่เราเคยพูดไว้มากกว่าเดิมแต่ถ้าเป็นเราคนเดียวเราก็จะmaybe but I'm so tired, I'm so lazy or something like that. So having a learning partner or a learning group, I think it's probably very helpful. Yeah, the research shows. Number 4 is prioritize your list. Yeah, prioritize your list. ต้องมี priority setting เนาะ Next is time to break up. อุ๊ยเลิกหรือเปล่าไม่ใช่ break up หมายถึง break down. Yeah, break down your list by time. This is crucial.Because otherwise, your list might sit in a drawer or on your computer without ever getting acted upon. Go through each of the items on your list and sort them by excitement and timing. พอเราได้ list มาแล้วว่าเราต้องการเรียนรู้อะไรต้องการเก่งเรื่องอะไรก็ให้เราแบ่งมันว่าอันไหนสำคัญกับเราที่สุดหรือเราตื่นเต้นกับมันที่สุดหรือเราแบบรู้สึกว่าเรามีเวลาจำกัดกับเรื่องนี้เราต้องการเก่งเรื่องนี้ให้ได้ภายใน6เดือนก็ต้องเอามาไว้ก่อนอันที่ต้องเก่งภายใน1ปี something like that yeah start with the ones you're most excited about and the ones that may require special timing. For example, I learned how to plant a tea garden in spring so everything was blooming by summer. So maybe think about the things that have a priority setting even for your learning because some of the things are not like there's no sense of urgency มันไม่ได้มีแบบคือพอมันเป็น to learn list มันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าโอ้โหมันต้องเดี๋ยวนี้แบบนี้เท่านั้นต้องภายในวันนี้เหมือนงานประจำที่เราทำเพราะฉะนั้นอาจจะต้องให้แบบอันไหนเราตื่นเต้นที่จะทำมากที่สุดอันไหนเราอยากที่จะเห็นผลมันโดยเร็วมากที่สุด and then prioritize them yeah มีอีกเยอะมากๆเลย I think the rest of the 7 steps are okay there are 7 steps learning goals to life goals deep learning and find your guru but we're gonna stop here so that we have more time to talk okay yeah now this is the suggested steps are for how we should create a learning bucket list but this is like not only English of course this is something else like almost everything that you can try to learn and get better at but because I think that because there are no sense of urgency that it's not something that's rushed มันไม่ได้เป็นเรื่องเร่งด่วนการเรียนรู้แล้วก็แบบเติบโตพัฒนาตัวเองมันดูเป็นเหมือนเรื่องที่แบบyou can always push aside like there's something more important to do มีงานต้องส่งรีบส่งเจ้านาย so then like learning online maybe when I have time I will do it so it's not easy
to keep pushing yourself to do it every single day. So having a to learn list is very important in, motivating yourself and knowing what exactly you have to do in what time in order to succeed at learning something. Yeah. ประมาณนี้นะคะ Now, when it comes down to learning English, because since we are teaching English, are we still teaching English? I'm not sure anymore. So, because we're teaching English mainly right now, so how can we better form to learn list for learning English? What do you think? ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างสำหรับเรียนภาษาอังกฤษเราจะสร้าง to-do list. Do you have any tips for making your own to learn list? Yeah, making your own to learn list. Okay, while waiting, let's do discussion time. How are you going to make your to learn list? แล้วเดี๋ยวนะอธิบายทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวกลับมาอ่าน comments so that you guys get to send your answer. Yeah, you guys get to send your answer and I have my own version of making my to learn list as well that I want to share with you. Yeah. So how about you guys? How are you going to make your to learn list? So maybe it's not exactly about English. So you can be open about anything. It can be about singing. It can be about I couldn't think of anything. Language. It can be other languages. It can be dancing, how you like that, or it can be about driving. It can be about cooking. It can be about planting trees, blah, blah, blah. Anything, yeah, anything. So for me, for learning English, of course, for language skills, not just for English, but for language learning. And this is what we're going to do in 21-day English transformation as well. So what I incorporate in 21-day checklist are these principles, yeah? So let's see. Number one is for me. Number one is I am so not organized. Number one is to think about not just what you do, but to have a balance between input and output. Input and output. อุ้ยกล้องมันสวยเนอะ Input and output. Input คืออะไรคะ Input is when you take in some more information to learn. Yeah. For example, reading something, reading the article like we did, listening to something, for example, that you're listening to me right now. Hopefully that it's insightful. Yeah. So this is having an input for language learning. ก็คือฝึกฟังฝึกอ่านแล้วก็ฝึกรับข้อมูลเข้ามา But also at the same time, sometimes we forget that we have to balance it out with giving the output. Yeah, giving the output. If something that we only passively listen to and we never take it out to apply it, to use it in real life, our brain will not remember that information because our brain thinks that it's not so important. You only listen to it, you don't get to use it. So for gaining fluency in language, it is necessary, it is mandatory. It's mandatory to balance it out between having the input and also giving the output. It means you have to use it anyway. So for example, if you listen to me for 20 hours, if you listen to me every single day, you watching ฝรั่งอังมอ every single day, you're listening to a native speaker every single day, but you never get to give the output, you never get to speak out, you never get to write it down. It's not going to help you much with gaining the fluency in the language. So the first point that is very important in your to learn list, for example, today, then I have to balance it out. Every single day I have to balance it out. ไม่ใช่แค่สมมุติว่าถ้าเช็คลิสต์ของน้านะในการเรียนรู้ to learn list ของน้าเป็นแบบฟังอันนี้พรุ่งนี้ก็ฟังพรุ่งนี้ก็อ่านต่อไปก็ฟังแล้วก็อ่านแล้วก็ฟังแล้วก็อ่าน but if I never get to speak it out, if I never get to use whatever I learn, whatever I listen to, whatever I read, I will never
gain the fluency นะก็จะไม่มีทางพูดคล่องหรือใช้ภาษาได้คล่องเพราะฉะนั้นมันต้องมาด้วยกันทั้งสองด้าน sounds good okay so what is number one พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยเร็ว number one คืออะไรจ๊ะ input and output yeah very important in your to learn list you must have both input and output for learning not just input yeah input and output พิมพ์เข้ามาจ้ะข้อหนึ่ง input and output number two very important นี่ recycling paper number two is I like to use this as a 98 out of 100 rule I listened from a podcast about habit forming a good habit forming a good habit so then it discusses I think the author James Clear I'm not sure somebody in the podcast talks about if you want to plan something whether you can do this every single day if you need to plan it like this in 100 day can you do and stick with this task or do this thing 98 days out of 100 days can you do this thing 98 days out of 100 days if you feel like no matter what situation can you do this 98 days out of 100 days because it helps you plan accordingly for example today you're very motivated you just watch a motivational video or you just feel like you want to get promoted in your workplace you want to get better at something but today you're very motivated but it's required you decided to learn English 3 hours every day you decided to learn English 3 hours every day and then you commit yourself but then oftentimes you find yourself like you did this for like 3 days 7 days maximum and then after that life gets in the way something came up you need to go on vacation you need to take care of your parents you need to take your girlfriend to dinner you need to finish that new urgent project or something like that and you cannot fulfill it anymore you cannot do the 3-hour learning sessions anymore so it stops there but if it's small and simple enough for example listening to one song every day for example recording your voice for 5 minutes every day something so simple that you can stick with it 98 days out of 100 days then that is going to matter so much more in the long run you get my point so I think it's a good representation when we think of can I do this is it easy and simple enough for me to stick with it in a long run I think 98 out of 100 days analogy helps yeah okay number two คืออะไรคะ number two แค่นี้พอ number two is พิมพ์เข้ามาหน่อยเป็นการ summarize ว่าได้เรียนไปแล้ว yeah number two what is number two 98 out of 100 rule I don't know if it's a rule it's probably not a rule but I just stated as a rule yeah number three is your learning environment yeah or build the system if I talked a lot about this but if you can start by changing the environment that you're with it's going to get easier and easier for you to learn English yeah for example changing your phone language the language in your phone from Thai to English changing the language of your Google map for example instead of like เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคุณกำลังจะถึงจุดหมายของคุณจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ change to like turn left at the fork turn right at the fork make a roundabout what else your destination will be on the right all these things that surround yourself in an English speaking or using English in your environment changing the language of your mobile phone on your computer on your any system or any device or your calendar your to-do list your
text messages with your friend, label the things in English, or even the name of your file in your computer could help because it engage you in using and seeing English every single day. สมมุติว่าเราจะหาคำว่าอะไรดีวะหาคำว่าวันหยุดยาววันหยุดยาววันหยุดยาวเรารู้แล้วมันคือวันหยุดยาวแต่เราไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราจะต้องเขียนปฏิทินของเราเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเราก็จะไปหาว่าวันหยุดยาวคือlong holiday อะไรอย่างเงี้ยหรือวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาเขาเรียกว่าอะไร in English so that automatically gets you to learn and use English by changing the environment around you. Sounds good? So you build the system so that it gets easier and easier for you to be exposed with English environment. Sounds good? Yeah? That is number 3. Number 3 คืออะไรจ้าพิมพ์เข้ามานะคะ number 3 นะคะเลขที่ออก your environment yeah your environment พิมพ์คำตอบมาเป็นการแบบตอกย้ำตอกย้ำ emphasize. Number 4 is personal connection. I think I mentioned about this a lot in the how-to for learning new vocabulary. So for personal connection, if you add personal element to your learning, for example, you're gonna learn new vocabulary, and if it doesn't have anything to do with you, for example, if I teach you 10 sentences today, if I teach you 10 sentences today, but it has literally nothing to do with you, you're not going to use it, you don't really like it, you don't feel connected to it, it doesn't have anything to do with you, you're probably not going to remember it, right? So what we do in order to remember something better is to add personal connection or personal element to it. อยากที่จะจำอะไรได้ให้ใส่ความเป็นเราเข้าไปค่ะให้ใส่อะไรที่มันเกี่ยวกับเรา That is why when you learn new vocabulary, you want to make a new sentences by yourself. You want to put it into use by yourself. You want to engage something. That is why some forms of education doesn't work because when we learn from some textbook doesn't mean that textbook is not good. I'm sure it's useful to a certain degree, but some textbook, for example, you read some sentences from there, but you feel like it has nothing to do with you. เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเกี่ยวอะไรกับเราเลยเราไม่รู้สึกว่าคนที่อยู่ในประโยคตัวอย่างจอห์นซาร่า whoever ทอมอาลิสอะไรเนี่ยที่อยู่ในประโยคตัวอย่างทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย There's no way you're gonna remember it because there's already a lot of information going on in your head. So which part of it are you going to remember? Your brain is going to automatically remember something that is most related to you or is going to be helpful for you in the future.But you cannot just go tell your brain that สมองจำสีนี่มันสำคัญนะภาษาอังกฤษเชียวนะ but you have to make the brain know that this is important by connecting it with the information personally. Does it make sense? งงไหมเก็ตไหมคะใครเก็ตแล้วพิมพ์คำว่า personal connection. If it's clear to you, if it makes sense to you, type personal connection. Yeah. มันต้องเกี่ยวกับเราสิ่งที่เราจะเอาเข้าไปในหัวเราทำยังไงก็ได้ให้มันมีความเกี่ยวข้องกับเราเอาอันนี้ไปแต่งเป็นประโยคของเราเอาไปเขียนในไดอารี่ของเราเอาไปใช้ในสถานการณ์ที่มันเกี่ยวกับเรา something like that sounds good yeah and last but not least is once again just like they said in the article maybe having a learning partner or a learning group having a learning partner or learning group มีคนที่เรียนไปพร้อมๆกับเราฝึกไปพร้อมๆกับเราถ้าเรามีคนที่เป็น it's like English buddy เหมือน English buddy it will be very very helpful so for example if you have a partner your best friend
เมื่อวันก่อนเพิ่งมีมาสมัคร21 day สมัครเป็นกลุ่มเลยค่ะสมัคร3 คนเรียนพร้อมกันเลย that is very good ชวนกันเรียนอย่างเงี้ยค่ะจะยิ่งดีถ้าเราไม่ได้แบบรู้สึกเคอะเขินนะแต่นะคิดว่าถ้าเราสมมติว่าเราสามารถจับกลุ่มกันเรียนเช่นที่ทำงานที่ไหนที่แบบจับกลุ่มแล้วเรียนไปด้วยกันอะอย่างเงี้ยก็ดีนะสนับสนุน or you know your group of friends or sometimes it's your partner then boyfriend girlfriend or spouse it will be very nice mother child learning from each other learning together oh good job I'm gonna sneeze okay so I think having a learning partner or a learning group would be very helpful in holding yourself accountableในการที่เราจะแบบว่ายังคงทำสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆ sounds good okay so these are the okay ข้อสุดท้ายมีอะไรข้อสุดท้ายพิมพ์เข้ามาหน่อยเร็วจะได้รู้ว่าหมาแถวเนี้ยนะเห่าดังมากโอ้โหคุณพระเขาทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย learning partner or learning group yeah learning partner or learning group okay now coming back to our discussion question how are you going to make your to learn list how are you going to make your to learn list สำหรับทุกคนแล้วทุกคนจะทำto learn list ของตัวเองอย่างไรนะแชร์ 5 tips I just share my 5 tips already how about you all how are you going to make your to learn list I think this is so wonderful about streaming and going live because you get to talk we get to talk because otherwise if I'm making the video then I don't get to talk with you guys much but I'm so grateful for the technology okayโอ้โหสุดยอดเลยโอเคคุณอโนรัตน์ใช่ไหมคะอโนรัตน์ said I can't remember vocabulary but if I use it or see that vocabulary often I remember some vocabulary that is amazing that we talked about last week we talked about space repetition space repetition meaning that if we learn something and we almost forget something and we revise it again, we review it again, learn it again, then you remember it longer. And then you review it again, then you remember it longer and longer and longer. Yeah. So if you learn something and you use it right away, it's going to be very useful because your brain remembers อันนี้สำคัญคนนี้เคยใช้เอามันมาไว้ให้แบบจัดให้มันหาง่ายๆหน่อยso it's like a drawer it's like drawer เหมือนลิ้นชักอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่เคยใช้มันเลยมันก็ตุงอยู่ชั้นล่างสุดหาเจอยากเข้าถึงลำบาก but if you tell your brain that this is important to me by using it or seeing it often or reviewing it often then your brain remembers that it should be in the top one in the มองไม่เห็นนี่ว่า in the top drawer top chest of drawer and it should be well organized for you to take it out and use it wellโอเคคุณซันใช่ไหมคะคุณซันสิริวัลย์ใช่ไหมคะ said tune in English news at Met 107 or FM 88 right at every news hour wow amazing I'm like I'm not sure if okay PBR the key is that once you schedule to learn list you must have the discipline to follow your list and keep doing it consistently most definitely and we struggle with that a lot I struggle with self-discipline and self-control and stuff so one of the things I learned about forming habit in learning and also effective learning practices that sometimes motivation could be helpful in some situations but what is going to keep you going is to have like a system a good system that keeps you doing it so that it shouldn't be too hard it shouldn't be too overwhelming that มันเหมือนเราออกกำลังกาย it's like you're exercising today and if you exercise to the point where your leg just like ไม่ไหวแล้ว then it's going to be very hard to keep doing it every single day
but what we want is a long-term change เราไม่ได้ต้องการเพื่อไปจำแล้วไปสอบพรุ่งนี้แล้วก็สอบได้ใช่ไหมคะเราต้องการที่ให้เรามีสกิลจริงๆ so how do we do this is by being consistent and you know อยู่ไหนแล้ววะ 98 out of 100 is going to help is to build the system. You do not rise to the level of your goals. You fall to the level of your system. I think this is stated by James Clear. เฮ้ยโค้ดได้ด้วยอ่ะ if you can build a system that gets you to do this thing every single day, for example, getting a gym membership, or setting the time or the system, or the gym shoes or the gym clothes here, so that the first thing that you come back from from work, and then that you're going to change right away, and gets you started doing that every single day. So that is going to be building the system for you to to help support doing it consistently. Yeah. P. Bun said, I make sure that I read articles. ทำไมเรามีแต่แบบ intellectual มากเลยเพจนี้ I make sure that I read articles or watch videos daily to keep my brain sharp. Wow. Even though the content is easy, it's better than not having any exposure at all. Yes. The language exposure, right? Is to have some exposure so that you can always, do something. Yeah. So any other tips you guys want to share? Amazing. You guys are so amazing. It's so great to talk to you guys. I think there are so many great insights from you all, and I think something fun like this, something that could get you engaged is to talk about it. I think it helps motivating me too. It keeps me, trying to learn something more, and by learning something more, I think it's the perks of being a teacher is, I have to learn something so that I can take it to discuss with you, and it's a wonderful thing about being a teacher, I guess. Okay. All right. Now, okay. Once again, if you have any question, please send Q&A time. If you have any question, please send in, or if you want to answer discussion just now, you can also send in your comments. Now, once again, allow me to announce that 21-day English transformation is just around the corner. Just around the corner อยู่ตรงมุมแปลว่าอะไร just around the corner หมายถึงว่ากำลังจะมาถึงแล้ววันที่เริ่มเรียนวันที่18กรกฎาคมนี้นะคะ in the next 2 weeks สำหรับใครที่ติดต่อสอบถามหรือกรอกใบสมัครเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมยืนยันก่อน11กรกฎาคมนี้เนาะเพื่อให้ได้กรกฎาคมนี้ให้ทันโปรโมชั่นลด 2,000 บาทนะคะให้ทันโปรโมชั่นลด 2,000 บาทตอนนี้มีอย่างที่บอกมี learning group learning partner มาด้วยกันเป็นกลุ่มเลยก็มีหรือมีจับกลุ่มกันมาจับคู่กันมาก็มีนะคะนะดีใจมากที่แสดงว่าเรามี urge ที่จะไปด้วยกันพร้อมๆกันแล้วนะก็คิดว่าถ้าเราพากันเรียนน่ะไปด้วยกันเป็นกลุ่มเป็น society เป็น community อะนะว่า perk นึงของการเรียนคอร์สสดแบบนี้คือการที่เราสามารถที่จะไปพร้อมๆกันแล้วรู้ว่าแบบเฮ้ยมีคนไปพร้อมๆเราอะแล้วพอเวลาเราเห็นเพื่อนทำอะไรอะทำกิจกรรมหรือเรียนรู้อย่างเงี้ยแบบอุ๊ยเขาก็ทำเหมือนกันนะเขาก็ทำแบบนี้กันนู่นนี่นั่นน่ะมันได้เห็นความเคลื่อนไหวคนเราก็จะ connected อะเรา connect กับคนใช่ไหมคะว่าอุ๊ยคนนี้ทำแบบนี้อุ๊ยเขาทำได้ผลเขามีแชร์อันนี้มันได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะนะคิดว่าอันเนี้ย I think it's power of people learning together I guess นะคะประมาณนี้เนาะโอเคแล้วก็เดี๋ยวภายในวันนี้น่าจะส่งครบหมดแล้วมั้งนะคะภายในวันนี้เดี๋ยวจะมีแอดมินจะส่งของขวัญสำหรับคนที่เราประกาศไว้ว่าเราจะให้ listening practice handbook ไปเมื่อวันเสาร์ใช่ไหมน่าจะได้ครบกันหมดแล้วถ้าใครยังไม่ได้รับที่สมัครมาภายในเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วยังไม่ได้รับของรางวัลพิเศษรายสัปดาห์นะคะ inbox มาได้เลยเนาะเผื่อตก
หล่นใครไปนะคะใครต้องการข้อมูลนะคะ21 day เพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมด้วยกันกับฝรั่งอักมอนะคะพิมพ์คำว่า21มาได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะได้ส่งข้อมูลให้เฮ้ยกล้องสวยเนอะ พิมพ์21มาเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเนาะว่าจะเข้าร่วมยังไงเริ่มเรียนเมื่อไหร่อะไรยังไงเพิ่งได้ยินครั้งแรกเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่เราเปิดแค่ปีละครั้งเราก็เลยต้องอธิบายเยอะหน่อยให้ข้อมูลค่อนข้างเยอะนะคะว่าเป็นคอร์สเดียวของฝรั่งอังมอตอนนี้ที่เราเรียนกันสดๆทำไปพร้อมๆกันแล้วก็เห็นกิจกรรมคือมีกิจกรรมเยอะที่สุดนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเหมือนสร้างความคล่องในการใช้ภาษาจากการได้ใช้ด้วยกันแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันถ้าไม่ทันรอบนี้มันจะไปอีกทีปีหน้าเลยก็เลยอยากให้ทุกคนที่เข้ามาตอนนี้ทันรอบนี้ก็เลยต้องย้ำบ่อยนิดนึงเพราะว่ามันมีช่วงปิดเปิดชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากที่จะรีบแจ้งไว้ก่อนเผื่อใครที่สนใจจะได้ไม่พลาดสิทธิ์นี้กันแล้วก็ใครที่สนใจก็จะได้ไม่พลาดส่วนลด 2,000 บาทด้วยนะคะโอเคเนาะคนที่สมัครเข้ามาแล้วก็ทีนี้นะอยากที่จะด้วยความที่นะอยากที่จะให้กลุ่มวิดีโอคอลเราจะมีกลุ่มวิดีโอคอล4 ครั้งอาทิตย์ละครั้ง1 ชั่วโมงกับ language parent เนาะซึ่งก็เป็นรุ่นพี่ที่เรียนตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเป็นพี่ๆจากพี่ๆน้องๆจาก Teach English is Cool นั่นนะคะซึ่งเขามีจำนวนจำกัดแล้วตอนนี้เรามีจำนวนที่แบบเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเราพยายามแบบชวนทุกคนมาหมดแล้วซึ่งตอนนี้มันน่าจะได้อีกประมาณนึงนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าได้อีกเท่าไหร่แต่ว่านะอยากให้กลุ่มวิดีโอคอลนึงมันไม่เยอะจนเกินไปคือจริงๆตอนแรกก็กะว่าเฮ้ย8 คนไหวไหมแต่กลุ่มละ8 คนมันจะได้คุยกันน้อยมากก็เลยอยากให้มันไม่เกินกลุ่มละ5 คนเพื่อให้คนที่สมัครมาแล้วทุกคนเขาก็จะได้มีเซสชันในการพูดอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยไลฟ์อย่างเงี้ยเรียนผ่านไลฟ์เนื้อหาไลฟ์เนี่ยมันก็ได้พิมพ์เนาะแต่นะอยากให้ทุกคนได้พูดออกมาเพราะเราเรียนความคล่องในการพูดเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้กลุ่มหนึ่งมันไม่เยอะจนกันไปก็เลยต้องขออนุญาตรับจำนวนจำกัดเป็นคอร์สเดียวตอนนี้ของฝรั่งอังกฤษที่รับจำนวนจำกัดแล้วก็เปิดปิดเรื่องเยอะมากนะคะโอเคนะคะก็สำหรับใครที่สนใจพิมพ์21เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะได้ส่งรายละเอียดให้เนาะแล้วก็จะได้ยืนยันสิทธิ์สำหรับใครที่สมัครกรอกใบสมัครเข้ามาแล้วเนาะก็จะได้ยืนยันสิทธิ์ทันวันที่11 กรกฎาคมนี้เพื่อให้ได้ส่วนลด 2,000 บาทนะคะโอเค alright มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ any questions any comments ว้าโอเคam I missing any comment รู้สึกเหมือนเมื่อกี้มีเดี๋ยวนะAm I missing anything? Probably not. Okay. ทวนอีกครั้งนะคะ Allow me to summarize everything again. Learning bucket list. Yeah, there are 7 steps. If you want to read the full article from Science of People, it's linked down below. For me, to make your own to learn list, especially in language learning, tips number 1 is to balance it out between input and output ถ้ามีฟังอ่านแล้วรับข้อมูลเข้ามาแล้วต้องได้พูดออกไปได้ใช้ภาษาออกไปได้เขียนออกไปด้วยนะคะไม่งั้นความคล่องในการใช้ภาษาก็ไม่มาเพราะว่าเรารับสารอย่างเดียวสมองเราต้องได้ทั้ง2ฝั่งก็คือทั้งชินกับการได้ยินได้ฟังได้เข้าใจบ่อยๆแต่ถ้าเราเข้าใจอย่างเดียวเราฟังอย่างเดียวเราจะจำแบบเอาไปใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราก็จะพูดก็จะยังมีปัญหาเรื่องนึกคำไม่ออกฟังไม่ทันใช้ไม่คล่องอยู่ดีเพราะฉะนั้น you have to balance it out between input and output for language learning yeah number 2 is think about it is it the things that I'm doing the thing that I'm putting in my to learn list is it something simple enough that I can keep doing in 100 days I can do this 98 days is it simple enough for me to do this 98 days out of 100 days yeah so this is principle number 2 for me this is not a global standard this is me sharing with you number 3 is to create a learning environment so that it only gets easier and easier for you to learn and practice something
ก็คือเปลี่ยนสิ่งรอบตัวให้เราเห็นเป็นภาษาอังกฤษมากขึ้นให้เราเปิดอะไรไปแล้วเราก็ยังเห็นมันเป็นภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นทำให้เราไม่ต้องเคลื่อนตัวโอ้โหจะฝึกภาษาอังกฤษดีต้องแบบเลือกหนังแล้วประมาณ15นาทีแล้วก็เปลี่ยนซับนู่นนี่นั่นตั้งใจหรือเข้าเรียนเป็นกิจลักษณะแต่ให้มันเคลื่อนตัวทำได้ง่ายๆผ่านสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราเนี่ยอะไรก็โคตรไม่ organized then personal connection เราอยากจะจำอะไรสิ่งที่มันเข้าไปในหัวเราทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเราทำยังไงก็ได้ให้มันมีความเกี่ยวข้องกับเราเพราะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรา something with your personal connection will remember better เราจะจำมันได้ดีกว่านะคะ last but not least is to preferably เนี่ย ถ้าให้ดี ideally if you have a learning partner or a learning group that you can do this together and you know maybe it helps in holding yourself accountable then maybe find your learning partner or learning group maybe a group of friends your partner your boyfriend girlfriend spouse your mother your child something like that sounds good so these are something I want to share with you today โอเคเดี๋ยวขอตอบคอมเมนต์แป๊บนึงคุณณัฐพัฒน์ติดตามมาโดยตลอดเอาไว้ปรับปรุงภาษาแม้ไม่ได้ลงเรียนด้วยแต่ขอเป็น FC ค่ะยินดีมากเลยค่ะ I totally support your self learning so if you want to join us you can or most definitely you are very welcome but if you can do at your own pace support you all the way นะคะสามารถที่จะฝึกได้เลยแล้วก็หวังว่าการที่เข้ามาเจอกันบ่อยๆจะทำให้มี motivation ในการเรียนแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะอยากให้แนะนำการ speaking หน่อยครับพอดีมีปัญหาเวลาต้องพูดนึกคำแป๊บหนึ่งแต่ไม่ได้มีปัญหาในการฟังนี่เลยค่ะกลับมาที่เรื่องนี้เลยจริงๆนะมีวิดีโอที่ทำเกี่ยวกับเรื่องแบบนึกคำไม่ออกทำยังไงเพราะว่าเป็นปัญหาระดับชาติ it's like a national problem so it's not just you I think it's very common problem นะคะเป็นปัญหาใหญ่ก็คือทำยังไงให้ไอ้วิธีเรียนของเราเนี่ยแหละค่ะทำยังไงให้เราได้ใช้มันมากยิ่งขึ้นส่วนใหญ่ปัญหาของเราเนี่ยการฟังเนี่ยก็ได้ในระดับหนึ่งแหละอย่างเปิดมาเนี่ยมันฟังได้เลยใช่ไหมคะเราเรียนแบบ passively เราเปิดฟังเราไม่ได้ต้อง take action อะไรเข้าไปแต่สมองของเราเนี่ยถ้าจะครบไซเคิลของการ build skill ในการใช้ภาษาให้ได้คล่องเนี่ยมันต้องมาทั้งสองด้านมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราฟังอย่างเดียวมันก็จะเหมือนแบบมันต้องครบไซเคิลอย่างนี้ใช่ไหมคะครบวงจรแต่ว่าถ้าเราแบบบึ๋งฟังอ่านฟังอ่านแต่อันเนี้ยมาตึ๊กฟังแต่การเอาไปใช้ตึ๊กใช้เนี่ยพูดกับฝรั่งนิดเดียวเขียนสเตตัสนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ครบเพราะฉะนั้นมันจะต้องมาด้วยกันพร้อมๆกันเท่ากันถ้าฟังได้เยอะขึ้นแล้วลองปรับมาไม่ใช่ลองปรับดิลองเพิ่มในการเอาออกไปใช้มากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งช่วงแรกๆเนาะช่วงแรกๆในการใช้เนี่ยมันอาจจะต้องเค้นนิดนึงมันยังไม่ชินเนาะมันอาจจะต้องเค้นข้อมูลออกมานิดนึงเพราะเหมือนเราเปิดลิ้นชักที่เราไม่ค่อยเปิดมันก็จะติดหน่อยหรือว่าเราก็จะยังหาของไม่เจอแต่ถ้าเราเปิดมันบ่อยๆปุ๊บเราก็จะเริ่มรู้แล้วกรรไกรอยู่ตรงนี้เทปกาวอยู่ตรงนี้ไอ้นี่อยู่ตรงนี้เราก็จะหยิบมันมาใช้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะมันเกิดจากการได้ดึงออกมาใช้บ่อยๆเมื่อไหร่ที่เราดึงออกมาใช้บ่อยๆสมองก็จะจดจำว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่เหมาะกับการต้องใช้งานบ่อยมันก็จะจัดระบบระเบียบให้เราใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่ถ้าจะดีเลย์เวลาไปก็อาจจะเสริมเป็น gap fillers เช่น well you know like so I'm thinking maybe basically essentially การมีคำแบบดีเลย์เวลาให้เราคิดแต่เป็นคำที่แบบ you know นะก็มีนะบางทีนะก็ขายไปlet me think อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีพวกแบบเนี้ยที่ให้ดีเลย์เวลาแต่มันมี pause บ้างอะไรพวกเนี้ยนะว่ามันไม่น่าเกลียดถ้าเราไม่ได้แบบแกงตายอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้อยู่ดีแบบหายไปเลยอะไรเงี้ยนะว่ามี pause บ้างในช่วงแรกๆของการฝึกดึง output ออกมาใช้เนี่ยไม่ยากไม่ใช่ไม่ยากไม่มีปัญหาแต่ทำยังไงให้เราดึงออกมาได้เร็วมากยิ่งขึ้นทุกครั้งที่เราฝึกเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นสำคัญซึ่งมันจะเกิดจากการที่เราดึงออกมาใช้บ่อยๆค่ะสู้ๆค่ะนะคะโอเค
โอเคลิงก์อยู่นี่นะคะ article for today's topic นะคะแอดมินที่น่ารักของเราส่งมาแล้วนะคะ Science of People Making Learning Bucket List เผื่อใครอยากไปอ่านตัวเต็มเนาะโอเค thank you very much if you liked this episode of All English Chit Chat please leave a like share this with your friends and for them maybe to practice listening and interacting in English as well hopefully this English Chit Chat help me and help you get over our fear of making mistakes in English and just trying to use the language. If you would like to follow us on other social media channels, we have Instagram, which we teach a vocabulary every single day, a word a day in Instagram story. And we also have YouTube channels, which some of you are watching from right now because we also go live on YouTube as well. And we have Line and we also have Facebook, which a lot of you are watching this from. And we also have TikTok, if you didn't already know, which I'm still figuring out what to do with it. We also have TikTok ใครยังไม่ได้ติดตามนะคะ TikTok ของเรานะคะเดี๋ยวนะต้องเปิดให้ดูหน่อยไม่ได้ต้องรีบโฆษณาเลยมันTikTok ฝรั่งอ่างมอนะคะทุกคนมองเห็นไหมเนี่ยฝรั่งอ่างมอหน้าบานๆนี่ใช่แล้วนะคะมี TikTok แล้วนะ in trend alright thank you so much for following ฝรั่งอ่างมอ always and supporting me always I really enjoy making content for you and I feel honored to be able to be a part of your development of skills and language learning so I'm always rooting for you ถ้ามีเทคนิคมี tips อะไรอีกอื่นๆนะคะก็จะเอามาแชร์ให้ทุกคนเรื่อยๆขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ติดตามฝรั่งอ่างมอนะคะ I hope you gain something useful out of this and I will see you again and again and again เราจะไม่หายไปไหนแน่นอนเราจะอยู่กับทุกคนเสมอ I'm always with you นะคะ Okay and that's it for all English chit chat today have a good night bye bye สวัสดีค่ะ good night